Krim i Batna, ur nettu ara ad nessaweḍ sslam i waytmaten n Batna, yeqqar yebɣa ad yissin aḥkam lɛaqiqa. D lweɛda-nni i nxeddem akken i tt-nessen, i tt-id-newwi, lweɛda-nni i nxeddem ssbuɛ, neɣ amek i s-qqaren akken ddurt-nni, lbaraka, u ticki ad d-ilal aqcic i ddurt-nni, nxeddem-as, mačči d tameɣra, d lweɛda kan akka xfifen. Inak acu leḥkam-ines bac ur s-iweqɛa ara uxelleḍ gar lweɛda d tmeɣra d winnat. بارك الله فيك. Asteqsi-agi, yeɛni, ar ssada lmalikiya, ama l'imam Malik, ama Ibn Lqasim, ama Ibn Rucd, yeɛni, ar lmalikiya بصفة عامة, lḥaǧ qqaren-d ssbuɛ-agi muqan, yeɛni, yawm ssabeɛ, ma d-ilal llufan, ama d aqcic, ama d taqcict, men lweɛda, ilaq ad nefhem d lweɛda. Akka i d-qqaren, qqaren-d mačči d tameɣra, mi d lweɛda. Ɣef ayɣer qqaren-d? Axaṭer wagi d lɛibada. Lɛibada, axaṭer yefreḥ yiwen, yeɛbed Rebbi, Rebbi s-d-yenna xdem akka. Mačči, ɣef wagi qqaren-d, lmeqsud-ines a lḥaǧ, huwa ad iččen axxam, lɛaqiqa-yagi ad izlu axerfi, neɣ sin ixerfiyen, yak akka, ad yefreḥ netta s uxxam-is, s lǧiran, s widak i s-iččinin akkagi mliḥ mliḥ, ama d baba-s, d yemma-s. Wigad-agi ahl lbeyt, wigad-agi yeččen lɛaqiqa-yagi, tis snat ad ṣeddqen s wass-is, yak akka lḥaǧ, ad fken, yeɛni kra n lfuqara u lmasakin, yella yeɛni am l'uḍḥiya, am lɛid tameqqrant, lḥaǧ, amek i nxeddem akkenni. Qqaren-d mačči am tmeɣra, ula qqar ad tettṛunsfurmi lɛaqiqa ar tmeɣra. Non. Nnan-d walakin, yerna-d l'imam Malik, mi steqsan, yeɛni ula d Ibn Rucd, yenna-d walakin ma yebɣa ad ixdem yiwen tameɣra, ad yernu ad izlu neɣ ad ixdem un café, neɣ ad ixdem ḥaǧa amek i qqaren ɣur-neɣ akkagi tura, winna maɛlic. Walakin lɛaqiqa fi ḥedd datha, yeɛni axerfi-nni ay yezlu akkenni, winna ilaq ad yili i ahl lbeyt, at uxxam, ad ilin la famille la plus proche, yeɛni amek i qqaren, d widak-nni, i wakken Rebbi ad sen-ibarek. Illa yeɛni lfetwa, yiwwas yeɛni amek i d-iqqar Ibn Lqasem, tilmid-ines, yenna-yak: سمعت مالكا, yeɛni sliɣ l'imam Malik يسأل عن العقيقة يصنع بها. Amek ara nexdem tis? Yenna-yas: تطبخ ألوانا، و yenna-yak: هل يدعى إليها الرجال؟ Yenna-yas: لا، الأمر عندنا، yenna-yak: تذبح يوم السابع، yenna-yak: وتطبخ ويأكل منها أهل البيت ويطعم منها الجيران. Yenna-yak akkagi ilaq ad ixdem. Wa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: مع كل غلام، neɣ مع الغلام عقيقة، yenna-yak: فأهريقوا عنه دما. Yenna-yak, yeɛni, kul yiwen ad d-ilal, yelha ad tefkem fell-as, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, ṣṣadaqa, ad tessufɣem fell-as, yeɛni, at wexxam, ad ferḥen irkelli at wexxam, lǧiran, u Rebbi ad s-ibarek, ad ibarek i llufan-agi, d wagi d lmeqsud-ines a lḥaǧ. Kan akka s lemɣawla i ddqayeq.